Nyob zoo nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nyob rau Facebook no los yog YouTube no. Hnub no kuv yuav los piav txog muaj plaub txoj hmoo los mus kav rau xyoo 2020 no. Nej sim saib seb nej leej twg yog haum plaub txoj hmoo no. Xyoo no muaj plaub txoj hmoo los mus kav ua lag luam khwv nyiaj tsam paj nce peev zoo rau xyoo 2020 no, nyiaj siv tsis tu ncua ntawm koj tus kheej. Zoo li saum toj no, ib, yog tsov xyoo, zaj xyoo, liab xyoo, deb xyoo. Peb tug tsiaj los yog peb txoj hmoo no xyoo no los mus kav rau xyoo 2020. Nws khwv ua lag luam, khwv nyiaj txiag tsam paj nce peev zoo, nyiaj siv tsis tu ncua. Ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej saib nej tus kheej seb yog nej leej twg yug los rau lub xyoo kuv hais cov tsiaj no. Yog nej yug rau qhov no, nej mus ua lag luam ua ke, nej hais lus sib haum xeeb, nej lam khwv los lam tau, nej tsis muaj kev sib cav sib chim, nej ua lub neej nyiaj siv tsis tu ncua. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv muab coj los mus qhia rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus cov nyiam nyiam ua lag ua luam. Xyoo no koj saib koj txoj koob txoj hmoo los yog koj lub yug, koj lub xyoo yug pom los mus koom rau plaub tug tsiaj ntawm no, yog plaub txoj hmoo los kav rau xyoo 2020 nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua txhua leej txhua tus. Yog koj yuav tawm rooj mus ua lag luam, koj yuav nrhiav khub los yog koj yuav nrhiav phooj ywg, koj cov phooj ywg los yog koj cov khub, neb ua ke yuav mus ua lag luam, yuav tsum yog tus yug rau tsov xyoo, zaj xyoo, liab xyoo, deb xyoo. Plaub tug no ua ke khwv nyiaj ua lag luam ua ke sib haum, khwv nyiaj tsam paj nce peev zoo nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws.